Estoy en ese momento con la ingeniera Andrea Ábrego, parte del equipo de la Municipalidad de Copán Ruinas, y es que nos llama bastante la atención la manera en que se están interviniendo varias calles del casco histórico de Copán. Ingeniera, cuéntenos cómo avanza este proceso. Muy buenas. Hola, muy buenos días. Nosotros también hemos estado bien contentos de ver que hemos estado invirtiendo los fondos municipales, los fondos de las personas, de los impuestos de las personas, en obras que realmente la gente ha valorado. Y muchas veces la gente nos preguntaba de que cuándo podíamos empezar a mejorar las calles, ¿verdad? Entonces habíamos estado esperando la programación de fechas bajas de Copán Ruinas porque sabemos que Copán Ruinas carece bastante de estacionamientos y tenemos bastante problema con la circulación vehicular. Entonces ya ahorita nos hemos programado a mejorar toda la red vial que circula el casco histórico, ¿verdad? Nuestra meta es poder mejorar todas las calles que tienen malas condiciones y poderle dar una respuesta positiva a la población. Muy bien, en este caso, ¿qué sectores están interviniendo? Estamos viendo aquí por el centro de salud y en otros lugares también. Sí, estamos ahorita en la del centro de salud hasta la calle que baja acá y que conecta con el parque. También estamos enfrente hemos arreglado toda la calle Independencia y la avenida Centroamericana y luego vamos a proceder esta semana a arreglar toda la que circula el parque directamente. Cabe mencionar, porque he visto varios comentarios de la población diciendo de que por qué no concreto hidráulico. Recordar que Copán Ruinas es un casco histórico. El empedrado es parte de nuestra historia, es parte de lo llamativo que tiene Copán Ruinas y es imposible reemplazar el empedrado en perímetro alrededor del parque, que es el casco histórico, por concreto hidráulico directo. Entonces vamos a seguir haciendo el empedrado, que para la municipalidad es un costo mayor porque se tiene que hacer periódicamente. Sin embargo, es uno de los requisitos no poder reemplazar el empedrado por un concreto hidráulico liso. Bueno, hemos visto a la población contenta porque ahora tienen pues mejores condiciones estas vías, son tan transitadas. Nuestra meta es ir mejorando todas las propuestas que ustedes como ciudadanos le brindan a la municipalidad. Nosotros siempre estamos abiertos para sus comentarios, siempre tomamos en cuenta los comentarios positivos que ustedes ponen en nuestras redes para ir mejorando nuestro plan de acción, nuestro plan de inversión. Y eso nosotros lo hacemos trimestralmente. Entonces, sus sugerencias como parte del municipio de Copán Ruinas, como pobladores, como copanecos, son bienvenidas cuando ustedes quieran. Las puertas de la municipalidad para sugerencias, para comentarios, siempre están abiertas para todas las personas que quieran.